Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи ӗмӗрлӗхех халӑхсен асӗнче тӑрса юлнӑ. Асра кӑна мар. 1914 1916 ҫулсенче юнлӑ тытӑҫусенче сӑнлакан плакатсем халӗ те упранаҫҫӗ. Шупашкарти Чапаев музейӗнче паян вӗсенчен калӑпланӑ курав уҫӑлчӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫланнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ҫакна асӑнса Мускаври истори музейӗ 1914-мӗш, 1916-мӗш ҫулсенче упранса юлнӑ плакатсенчен ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Плакатсен пуххине Раҫҫейри кашни музея ҫитерме тӗллев лартнӑ. Паян Чапаев музейӗнче ӑна валли уйрӑм пӳлӗм уйӑрса панӑ. Ҫӗнӗ курав уҫӑлнӑ ятпа музей ҫумӗнчи ҫарпа паттӑрлӑх отрядне ҫӳрекенсем авалхи казаксен юррисене шӑрантарчӗҫ. Ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Хамӑрӑн историе хисеплекен ҫамрӑксен ахальтен мар ҫак юрӑ-кӗвӗсене аса илтерчӗҫ. Вӗсене шӑп та лӑп 100 ҫул каялла пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче юн тӑкнӑ вӑхӑтра салтаксем юрланӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак юрӑсем Чапаев музейӗн экспоначӗсен вырӑнӗнче тӑраҫҫӗ. Салтаксем юрӑ тата ӳкерчӗксем урлӑ вӑрҫӑ чӑнлӑхне, сиенлӗхне кӑтартса параҫҫӗ. Ку куравта пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӳренӗ плакатсене кӑтартатпӑр. Ку плакатсем ҫинче пӗрремӗш вӑрҫӑна художниксем мӗнле курни ҫинчен, мӗн ҫинчен калас тени ҫинчен каласа пама пултарать. Плакачӗсем чӑнах та питӗ паха, мӗншӗн тесен плакат вӑл хӑй вӑхӑтӗнче питӗ хӑвӑрт туса кӑларакан агитаци валли тунӑ искусство ҫапла вӗт. Тепӗр енчен питӗ хӑвӑрт ҫухалакан искусство. Ҫак плакатсем репродукцисем анчах. Ун пек пулсан та вӗсем пирӗн пуласлӑхшӑн, телейшӗн тата пурнӑҫшӑн юн тӑкакансен шӑпине тӳррӗн кӑтартнӑ. Чӑваш наци музейӗн пуҫлӑхӗ Ирина Меньшикова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗҫех плакатсен пуххи Чӑваш Республикинчи пур музея та тата шкула пулса курӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков. Пока.